Malawi Today. Koditu apita tinawavomereza ndi chifukwa gulu lililonse la asilikali limakhala ndi komanda. Gurupu lililonse limakhala ndi adimini, dziko limakhala ndi president, mudzi umakhala ndi mafumu, banja lililonse mumakhala bambo. Ngati Chakwera anavomereza kuti apapa basi amene zililimu palibenso za milandu, palibe zoti tipange chanchane, apita la mwawina ine ndagonja. Pamene paja ndiye kuti aliyense amene akutsatira pambuyo pa Chakwera achivomereza chimenecho, chifukwa ngati ukukana ndi upanga bwanji. DPP stayed in denial for 5 years chifukwa apita laini yake 5 years yonse yatha asakumavomera zoti analuza. Deila akafuna kulankhula anandibera, boma anachita londilanda, anandibera, boma anachita londilanda. Mpaka 5 years yatha, ndi chifukwa khala owatsatirawo they were living in a denial, amakhala moyo osafuna kuvomereza kuti adagonja. Alright. Ndiye chimene ndinganena apa nchoti ngati Chakwera anavomereza ndiye kuti aliyense amene ali wa MCP wayenera kuvomereza kuti MCP inagonja, ndipo 5 years iyi president ndi Peter Mutharika andi tonse tiyena kuti tivomereze chimenechi. Panopo ngati titaona kuti katundu wakwera, sitinganene kuti Peter Mutharika akweza katundu, chifukwa choti Peter Mutharika akhoza kupanga kuti katundu atsike. Sitikudziwa kuti mmene ankakamba za kuti kuyambira pa 16 September kuti ankakamba ndi mawu andale kapena ankakamba za kampeni kapena ndi zoona kuti kuchokera pa 16 September Peter Mutharika ndi DPP anali ndi kuthekera kuti akhoza kutsitsa katundu mtengo. Zimenezo popeza ankalankhula okha nkutheka kuti mwa chifukwa anthu akufunsa. Secondly ndiye kuti a Joyce Banda atalowa mboma pambuyo pa imfa ya Bingwa Mutharika, tinaona the very same week mafuta amene ankasowa anayamba kupezeka. Ndiye sitikudziwa kuti mafuta amene adayamba kupezeka atalowa Joyce Banda after 1 week aja anali oti anawasiya mali mu Bingwa Mutharika, sitikudziwa. Popeza zonse zinali DPP, a Joyce Banda anali vice president wachipani cha DPP, ndi chifukwa analowa mu president kumwalira kwa Bingwa Mutharika. Ndiye panopo ngati mafuta atasowa kapena kukwera mtengo katundu kapena kukwera mtengo kwa mafuta, tinene kuti ndi MCP. Ndiye mafuta amene adayamba kupezeka mu ulamuliro wa Joyce Banda few days atangokhala president wa dziko kumwalira kwa Bingwa Mutharika, kumakira kuti Bingwa Mutharika amene amamwalira mafuta awo akusowa. Tinoti anayamba kupezeka mafuta awo chifukwa cha boma la Bingwa Mutharika limene lidasowa linkasowetsa mafuta alo. Ndiye ndi zinthu zoona kuti zonsezi mukaziyang'ana ndi regime ya DPP. Bingwa Mutharika mafuta akusowa, kubwera Joyce Banda 2 weeks later mafuta ayamba kupezeka. Ndiye popeza mukuti sizikhala za uyuyu amene wabwerayo, zimakhala za amene apita aja. Sangapanopo zofa zaoneke kuti ngati zinthu zikupitirira kukwera kapena sizikutsika ndiye kuti ndi boma limene lapita lija awawasana ayambe. Kodi za Joyce Banda zijatinene kuti zinkatheka chifukwa cha boma limene lapita lija sinali za Joyce Banda. Ndiye zonsezo mungatiuze ndi chifukwa maulamuliro onsewo ndi a DPP. PP inachita kutchulidwa mkatikati mwa ndime, koma zomwe tikudziwa ife ndi za DPPzo. So anthu ngakhale mmene amayivutitsa MCP kumafunsa MCP, zimakhala zoti MCP yo imalankhula yokha, ikalankhula zinthu zija nkumakanika. Apapanso anena kuti from 16 September ku university anakhala kudya chakudya chaulere.
from 16 September school idzakhala yaulere. From 16 September chilichonse pofuna kulankhula akina Norman Jesale achina Sulemani amati from 16 September. Sindikudziwa kuti munthu amene akufunsa lero lino akufunsa iyeyo zoti 16 September sinakwane, kodi date ndi chani? Ankati 16 September lero date ndi chani? Nde mwina akanadzapanganso msonkhano kuti yayi za 16 September zija tinkana 16 September 2026, koma ngati ankatanthauza 16 September 2025 ndiye ine adutsa. Ndeti anthu amene akufunsawo sakufunsa ati momuyika munthu mawu mkamwa, akufunsa zinthu zimene wina wake yekha pakamwa pake analankhula. Nde mukumabwera amene simmapanga kampeni, amene mulibe chipani, apunthabu wanzanga ndine ndikumadzapanga defend mawu oti munthu analankhula pakamwa pake yekha. Ineyo abuba ndi amene munkakamba zoti pa 16 September ku university anthu azaje chakudya chaulere. Inuyo abuba ndi amene munkakamba zoti 16 September Federeza atakhawo chip. Inuyo abuba mweli ndi chipani chimene munkachilankhulira kuti pa 16 September school izakhala yaulere. Inuyo abuba mweli ndi chipani chimene munkachilankhulira kuti 16 September katundu adzamba kutsika mtengo, chuma mudzachikonza. From 16 September mudzayang'ana ine buba ndikonza zinthu. Paliro amene ankalankhula andi amene ankalankhulawo sana mwalire. Amene ankalankhulawo anawina, anapambana. Amene ankalankhulawo apanopo ndi amene akulamulira dzikoli. 16 September 2025 imene ankayitchula inadutsa. Lelo date ndi 11 October 2025. Ndiye mwina ngati kuli kufunsana tidzifunsana zona kuti kodi tapempha atichitire msonkhano, ifa msonkhano kumangochana imakuja samayenera kuima amene kuja nkumati opseza kuti atitafuna munthu wopanda mano kapena ati mulumunya. Pamene paja amayenera kuti mwina akapangitsa msonkhano otiuza kuti 16 September je ndinkatanthauza ya 2026, osakhala zodzauza anthu kuti ndikutafunani ndikupangani chanchani. Nkhani sindikutafunani iyayi. Anthu akufunsa date ya 16 September. Nde sitikudziwa kuti inuyo mutenga udindo owalankhulira kufuna kusintha date imene iwo azini achipani amene lero lino akulamulira dziko anapereka. Ndeni mufuna musinthe date. Ngati zili choncho ndizosavuta, perekani date ina. Ifetu ngati Amalawi are very very patient. Chifukwa chonena kuti mukumbuke kuti poyamba anthu ankalankhula zoti 16 September. And that was in 2020. Anthu anambalankhula 2020 za 16 September. Kena ku 2021, 22, 23. Last year timati chaka chamawa. Mu January namba kuwerenga myezi. August timati mwezi wa mawa. Kena mpaka panafika pa 16 September pa tinavota. Lero 16 September waja ali mbuyo. Ngati mukuona ndi pafupika, auzeni abwana awo atiuze date yeniyeni imene angayambe kukonza zinthu. Fa anthu akudikirira. Musayiwale kuti pamene mukulankhula zanuzi ali mitu panopo mminda akusosa ena akugalauza. Afodya panopo anafetsa kale mbewu mmindamo. Akudikirira Federeza. Tikunena pano Federezayo olo kumene kuli thumba la Federeza osakhala waulere yayi. 180,000 mashopu mumuliba anthu akuzungulira kuti akangogula 180,000 koma akuti kulibe Federeza anthu akulephera kugula. Nde mmene mudziti iyayi sanati mudzozona kuti kutsogoloko ndi November, December mvula iyamba kugwa. Nde auze na anthu kuti kwenikweni date imene angayembekezere kuti amba kugula Federeza otsika mtengo. Ikhale date yanji osamangoti mwakuti kumazitchula zinthuzo ifo madate munkatchula nokha. Lero songa limukusintha madate auzeni anthu. Anthu akhale ndi chiyembekezo chonena kuti kodi dzinja la chaka chino agula Federeza odula kapena otsikayo. Nkhani ya subsidy ili pati muyamba lankhula liti. Lero ndi 10 October. Kutsogolo kulibe masiku ambiri mvula isanagwe. Ngati mukufuna kukhala spokesperson achipani nzosavuta. Amalawi they are too patient. Akuchokera kutali. Sangalephera kudikirira chaka chimodzi. Ndipo kuti muzoti Amalawi they are very patient. Adikirira Amalawi mpana another 16 September 2030 kuti adzavoteso. This is how patient we are. Taipilira MCP zaka 5. And ine also the Jimanali mods olankhula kuti isiye MCP.
musaganize kuti mudzachotsanso boma ku Malawi through mademo. Zama demonstrations zinagwira ntchito zinatha, awa tidzachotsa ndi voti. Mawu amene aja sanachoke ndi voti. Mwaona ma demonstrations akuchotsa boma, koma anthu sanapange mademo. The whole 5 years yakhalira ma demonstrations ku Malawi. Mwaliona boma litachoka kwina kwake, mwayiona nduna itapanga resign, mwamuona munthu atasiya ntchito ku institution ya boma kuti wapanga resign chifukwa anthu amapanga ma demonstrations. Palibe amene wasiya ntchito chifukwa cha ma demonstrations, kuchetsedwa ntchito chifukwa cha ma demonstrations, kapena president boma kusiya chifukwa cha demonstrations. Kulibe. Zinachitika zimenezo and it will never repeat. Amalawi ndi anthu opilira, ife tinkauza anthu siyani mademo. Boma ili lingali likuzitenga taking things for granted. I'm telling you, 2025 anthu azalichotsa ndi vote, and the only thing chimene chidzachotsa MCP mboma ndi vote, osakhala demonstrations. Ndinkalankhulira pompa pa whispers of the stranger. Lero mawu amene ndinkalankhulaja munganditsimikiza kuti ndinkanama kapena ndiona. Where is MCP today? Ndiye mukuganiza kuti DPP chingadzavute kuchotsa DPP mboma ndi chani? Kangati tinachotsa DPP ya Bingwa Mutharika ndikubweretsa PP. Tinachotsa DPP ya Peter Mutharika ndikubweretsa MCP. Ngati DPP izachoka kazakhala kachitatu ndipo nothing will be a strange thing. So don't be too excited. Ndi dziko masiku akudutsa. Amalawi angathe kupilira kuti mutamane kuti ya sinati kampaka chaka chamawa chaka chamkucha chimene mudzati ndi 16 September 2030. Pamene popo pazakhala ndi pamapeto pa chilichonse. So be a spokesperson and expect kuti anthu adzibweretsa mafunso. Musamanyanyale nsanga, anthu adzikufunsani. Pamene munkapafuna paja ndi pamenepo, ukakhala pamenepo pamabwera chifukwa anthu pamene paja amati hot seat eliminate. Anthu amabweretsa mafunso. What are you expecting? Mukhala mulungu, mukhala angelo, mukhala ma police dog, odi anthu sadzikufunsani mafunso chifukwa ndi DPP. Kapa chifukwa mwalo wadzulo. Zilibe anthu mwalo wadzulo ka mwalo waliti. Panopo ngati anthu ali ndi funso loyenera kumufunsa president, Peter Mutharika adziyankha. Ngati anthu akufuna kudzudzula boma lilipo lidziyankha. Sikuti anthu ndi asiya kulankhula kapena kudzudzula poyang'ana masiku amene mwakhala mbomamo. Ayi. From the day ananyamula ndodo chakweza mmanja kuti lero ndalumbira. Tsiku limene akanangolamula kuti maboda osetseka pasapezeke munthu olowa. Zikanatheka. Pamba amene akanena kuti ayi popeza ndalowa dzulo. Ayi. Tsiku limene chakuchuka zambiri zimene analamula. Panopo pali zambiri zimene alamula zimene zikuchitika. Panopo tikunena pano. Pali zambiri zimene alamula zomwe zikuchitika. Kuchokera muulamuliro wawo kuchoka pa tsiku limene analumbira lichi kudzafika lero. Pali zambiri zimene Peter Mutharika akulamula ndipo zikuchitika. Analamula kuti agangara adziperekezedwa ndi magalimoto aboma akuaperekeza. Moti sizinachitike. Analamula kuti Enoch Chihana akhale second vice president wa dziko, zinatheka. Panopo akuperekezedwa ndi asilikali. Sizikuchitika. Ndiye kulamulirako ndi kutiko. Ngati kumeneko sikulamulira. Anthu amene anali m'maofesi aboma analamula kuti atulukemo iwo nkulowetsa anthu awo. Sizinachitike. Ndiye kulamulira kumene mukufuna kumutchuleni kuti sana ayambe kukuti. Bwinobwino. Kulankhula kunkotopetsa. Timangosankha pena kukhala chete, kapena mwina kumango kuyeserani kumawozana zinthu zopanda pake. Sikuti za nzeruzo sitingakwanitse kuyankha kapena kufunsa, kapena kulankhula. Ayi. Ndiye sankhani kukhala m'Malawi wamba ndi kumadandaula kapena kumachemelera pamene inakuchemelera kapena pamene inakudandaula, kapena kusankha kukhala neneri wachipani. Ndi anthu adzikufunsani ngati neneri wachipani.